Hoila, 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 na hoila, hoila, hoj. Hajmo u planina jer skijanje se nisi blesav da sediš kući. Hoila, abe daj da naruču vam more, hej. Što čitaš toga pa sada? Daj da jademo nešto. Što čitam, gledam menivo za Bajram. Što? Ja si pijem ništa ovdje, ovdje nema ništa, samo piše imam Bajaldi. Dobro. I druga, pa ne piše da li ima tepsi, burek, šiškeva, kada i baklava. Samo imam Bajaldi, što ako ima Bajaldi, ja kad se puva. Ma nego, pečatno greška je, oni imam, pa dve točki treba da turuva, pa vika Bajaldi ima, tepsi, burek, ima se. Samo da go čekamo ovaj da dojde, da li ga dojde? Ti se čustva nego? Čustva nego, kad dojde čovjek, od nema smisla tamo raoti da govorim. Ma da go sačekuvame da je dojde. Sa. Pa daj be gospodin, pa kaj si be da mu se ne vidi, ej? Kaj si ja, bati? Nemoj braću ovoj ostaviti. Šta zboriš, makam? Gizadiš ti je zavite, dva te i stava vilica stava. Za to li ti tri dana nesi tuka, be što? Pa što ne si gi nosiš, zabit ako si gi turuval više. Stvarno še? Gi nosim, ja gi staviš tri dana povećavav da gi nosim da jadam sa njih. Ma ne možem da se naviknem nikako, ne možem, nije mi faća ovako to. Ne grdo mi je, ne možem da... Ma je pomalje ako ti gi napravi. Ne možem, ne znam što je, nisam mi boljao ovo, ne možem ništa. Da mi ga dadeš mene da ti gi razgazim, be. Da mi ga razgaziš. Stvarno mi znamo išao. Da ga razjadom, kje ti ga razjadovam, ja i tuam, da kje te... E, ti su... Znaš što smo prijatelji, nije? Znaš, nije ti obloša traviti, a će ti... Pa ne mi je već loša. Pa daj mu ga, zašto? Če ti ga dadam? Ne ti ga dam. Ne ti ga dam. Sa reći kje mu ga daš, daj mu ga na čovjeku što... Ne mu ga dam, ne, hajde mu ću ga dam. Zašto da ne mu ga dam? Zašto ne mu ga daš, zašto? Zašto nogu jade lajna. Posle neće možem da se naviknam na vilicita. Što zboruvaš, Beri? Zašto to zboruvaš, maka da zboruvaš? O, da go hapsiš, odmah da go hapsiš.